ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋre n baood barka ne Wẽnnaam yʋʋra. Pẽgr fãa gill bee ne Wẽnnaam. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngre tʋʋm sõmsã fãa gill pʋga. D leb n kota Wẽnnaam kãnegre ned la ninga Wẽnnaam sẽn kãnega soaba, yẽ wã soab bal la kãnegda Wẽnna kãnegd fãa gilla. Ned la ning me Wẽnnaam sẽn wa melsã soaba, yẽ wã soab bal la melemda, kãnegd me ka le be sẽn tõe n kãnega soab ye. Wẽnnaam maan d gũudum tabenda sũurẽ wã maan kaseto soab sẽn tʋʋd n tɩl ka be rãlla Wẽnnaam. Wẽnnaam ya yembre lagm n taar ka be ne Wẽnnaam ye. D maanda kaset ne rẽnda la le tabend sũurẽ wã maan kaseto tɩ d nabiyaamã yʋʋr sẽn boond t'a Mohamada, a yaa Wẽnnaam yem tɩlga, a leb n yaa tẽn-tʋʋma. Tɩ d kot Wẽnnaam t'a pʋʋse la a tɩlg nabiyaamã yẽna ne zak rãmba la a sahabse la ned woo ned sẽn na n dɩk bãmba vũuna ne malgre n na wa tog n tãage dĩinã rolb raare. Wẽnna lagmd nin-bãmba rãmba wãnda fãa gil loogr poore. D yɩlemda Wẽnnaam barka pʋʋsgo soab la ninga sẽn maand d segl sõngo la a leb n yolse tɩ d leb n paam taaba rũnnã zaabra n yaa arzũm daar zaabre n zemsde ne nabiyaamã higira wã yʋʋm 249 n yaa jumadal ula wa a rasẽm a yoobe n zemsd ne nasaara calendrier novembre kiu rasẽm a nii l'an 2024 tɩ yaa zĩ-nig sẽn na n paase piila yembre ne alqur'ana tafsire tɩ d pa bake n ket n be suratul baqara pʋgẽ wã tɩ rũnnã Wẽnnaam sakra logr poore yaa aya 90 zĩigẽ la d yikra tɩ d kot Wẽnnaam t'a zĩdgr laafɩ la a yikd laafɩ leb n kota Wẽnnaam t'a kõt fãa gilla bãng nafa kota Wẽnnaam t'a maan d gũudum n yaa shaitana leb n kota Wẽnnaam t'a paad fãa gilla kãnegre tɩ d pa bake n ket n be aya ra ninsba n gomde sã ne Banu Israil dãmb yella n yaa nabi Yakub kamba la a yagemse Wẽnnaam sẽn maan neemã kõbg toor-toore n kõba tɩ bãmb me yɩ neb sẽn yaa sõm zɩtba ne Wẽnnaam neemã rãmba tɩ Wẽnnaam tẽegd b neemã bãmba fãa gilli n dat n maan wãna n saglba tɩ b yɩ bark pʋʋsdba ne neemã rãmb na ninsba Wẽnnaam sẽn neemba. B barka pʋʋsg me ne Wẽnnaam yaa b sẽn na n kõ sɩda ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Yẽ kɩ tɩ rũnnã d yikda ayɛr sẽn na n paas 90 zĩigẽ yẽ me yaa Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم. Kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Tɩ ayɛr kãngã me a leb n tẽegda tõnd neema Wẽnnaam sẽn neeme sẽn ne Banu Israil dãmba, leb ya neema Wẽnnaam sẽn neeme Annabi Musa, tɩ bala a tog n da yẽme tẽn tʋmlmã a yaa bũmb ning sẽn ya sɩda. Tɩ Wẽnnaam yeela: wa iz istasqa, leb n tẽeg yã wakat la ninga Annabi Musa sẽn wa n kose, Nabi Musa sẽn wa n kose yũlgri liqaumihi, n na n kõ yã zãma wã. Nabi Musa a wa n kosa koom tɩ a sẽn na n kõ yã zãma wã n ya Banu Israil dãmba. Yãmb pa yãnde tɩ Wẽnnaam yetɩ bõe? Faqulna, tõnd Wẽnnaam yeele Annabi Musa: idrib biasaka, rik fo rasaara n wẽ alhajara, kugda. Wẽnnaam sagla lame t'a rɩka rasaara, Annabi Musa sẽn da tar rasaar ninga, t'a rɩka n maan wãna? N wẽ kugra. Yãmb pa yãnde tɩ tʋlsmã ya wa bãngdbã fãa gill sẽn kõ vẽenemã tɩ ya bõe? Alhajar, tʋlsmã ya bʋgɔ? Ismul jins, ya kugdã kõbg koa, wala tʋlsmã ya bõe? Ya kõbgo, kugd kõbgo. Bɩ maana pa yãk n welge n yetɩ ya kugri tɩ yaa kugr kãngã soaba ye, ã ya kugr bala la Wẽnnaam sẽn sagla nabiyaamã t'a maan wãna, t'a wẽ wã tɩ bũmb n na n maan beene koa. Yãmb pa yãnde n gɩtɩ tɩ bõe? Almurad bihi aljins, fayashmulu aya hajarin yakun. Yãmb pa yã tɩ gomda a gubgda sẽn ya kugr la ning fãa gilli yẽ wã n tar pãnga n yɩ tõnd sẽn na yetɩ bõe? Wa hadha ablag min alqawli bi annahu hajarin muayyan, tɩ ya kugr sẽn welge n yãk koa, a gubgdame sẽn ya kugr bal fãa gilli. Tɩ Wẽnnaam sagla n yetɩ bõe? Faqulna, tõnd sagla Nabi Musa n yeele: idrib, wẽ biasaka, ne fo rasaara alhajara, kugura. Yãmb pa yãnde? Naam, Nabi Musa sɩd wẽ kugura ne rasaara. Fanfajarat minhu thnata asharata ayna, la sẽn pusgi n yi kugrã pʋgẽ. Yãmb pa yã kugr ninga Nabi Musa sẽn wẽ wã pusgame n yi kugrã pʋgẽ ko-nin 17, ko-nina 17 la sẽn pusga. Yãmb pa yãnde? Qad alima kullu unasin, tɩ sɩd la akɩɩka pen woo pen fãa gill bãngame mashrabahum, a yũuba zĩiga. Yãmb pa yãnde? Buud woo buud fãa gilli n yi Banu Israil buud rãmbã bala b ra taa pen 17, tɩ ned fãa gill bãnge a yũuba zĩig koa. Yãmb pa yã? Tɩ wãnda yaa Wẽnnaam neema Wẽnnaam sẽn neemba. Tɩ Wẽnnaam yetɩ bẽ: kulu, rɩ-yã. Yãmb pa yã? Washrabu, la y leb n yũ min risqillahi, yi Wẽnnaam rɩt-la. Wala ta'thaw, la y ra wa tʋg n maan wãna? N kẽne ne sãangã fil ardi, tẽn-gõngã zugu ye. Ra wa n kẽne ne sãangã tẽn-gõngã zugu, mufsidin, tɩ ya neb sẽn ya sãamdb ye. Ra wa n kẽne tẽn-gõngã zugu ne sãangã tɩ leb n ya neba sẽn ya sãamdb koa. Wẽnnaam gɩdgb lame ne sãangã tẽn-gõngã zugu, tɩ b sã n yetɩ sãang me tẽn-gõngã zugu, yaa ãdem-biis sẽn na n maan wãna? Ãdem-biis sẽn na n kẽna zugu ne Wẽnnaam kɩɩsgo. Al-ifsad fi l-ardi yakunu bil-ma'asi, sãangã tẽn-gõngã zugu a yitra ne wẽn kɩɩsga koa. Ãdem-biis sãn kɩɩsd Wẽnde, b yɩtrame t'a tʋmda sãangã tẽn-gõngã zugu. Tayib, donc ayɛr kãngã bãngdbã kõ ya vẽenem ya sabab bʋg la sẽn wa ne yel-kãngã wã. Yeelame tɩ yaa Banu Israil dãmba, Wẽnnaam sẽn wa n saglba tɩ b tog n kẽ Baitul Maqdisa, la b tog n zabe n dee tẽngã, tɩ Wẽnnaam saglb la ne rẽnda wa tɩ b tõdga tɩ Wẽnnaam na n sɩbgba ne sẽn na n basba tɩ b melme sã ne weoogã pʋga n be be n na n maan yʋʋm sẽn ta yʋʋm 40 n tuutẽ n pa mi b sẽn teesd ye. Tɩ ad yaa wakat kãngẽ la ko-yũud kɛg n wa n yõkba, ko-yũud kɛgenga wa n yõkba, tɩ yella mosã pakba la weoogba tɩ b ka mi b sẽn na n maana soab ye. Yẽ kɩt mosã tɩ b na n kos nabiyaamã n yaa Nabi Musa t'a kos Wẽnnaam mosã tɩ Wẽnnaam sõngba tɩ b paam koom. Yãmb pa yã? Bãmb menga na yũ koa, b paam koom, b na paam n yũ la pids b tolsmã. Yãmb pa yã? Yaa wakat kãng mosã la Wẽnnaam sẽn tẽegdba, bala yella yaa yel sẽn da yaa kɛgeng neba tɩ Wẽnnaam maan neema ne Wẽnnaam sẽn na n kõb koomã, la Wẽnnaam maaname tɩ yɩ ne yel-solgemde Wẽnnaam sẽn wa ne tɩ yaa aya re ne nabiyaamã a sẽn na n saglga t'a tʋʋm-tʋʋmde tɩ yɩ bõe? Tɩ yɩ neema n kõ Banu Israil dãmb koa, tɩ sõmba neb wakat kãng mosã tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka. La Wẽnnaam sẽn tẽegd b neemã kãngã wã tɩ tʋlsmã yaa sẽn yɩ ne ãnda Yahud dãmba, yab yaab rãmba la yella sẽn yɩ ne wã koa. La gomda sẽn togelga ya Yahud dãmb la ninsba sẽn da be b ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam Madin pʋgẽ wã koa, tɩ Wẽnnaam rat n maan wãna? N tẽegba sã ne yel-kãngã. La Wẽnnaam yetɩ bõe? Wa iz istasqa Musa liqaumihi. Tẽeg yã wakat la ninga Annabi Musa sẽn wa n kos koom liqaumihi, n na n kõ ya zãma wã, bala b kosa la ne rẽnna. Faqulna, tɩ tõnd Wẽnnaam yeele: idrib biasaka alhajar, wẽ kugrã ne fo rasaara, ay rɩk f rasaara, rasaar ning fo sẽn zãada n wẽ kugrga. Bala Nabi Musa rasaara, bãngdbã kõ ya vẽenem tɩ yaa rasaar sẽn da tar yel-solem kõbg toor-toore. Yãmb pa yãnde tɩ sãn da yeel tɩ rasaara yaa sẽn yi arzãna pʋga. Almuhim, yeelame t'a Nabi Musa rasaara kɔa a sẽn yi zĩig ninga vẽelem pa wa n tɩ dalila n wilg tɩ yaa bõe, tɩ yaa arzãna pʋg la a yii wa kɔa. Yãmb pa yãnde tɩ rasaar kãngẽ yaa yẽnda la Nabi Musa n tall n wẽ mogrã t'a pãrge n welg sora tɩ Wẽnnaam na n põsge Banu Israil dãmba. Leb n yaa rasaar kãngẽ la Nabi Musa sẽn lobge t'a lebgd waafa. Yãmb pa yẽnde, a sãn lebg n dɩka t'a le yaa rasaar n bɩ Nabi Musa nugẽ wã. Ad yaa rasaar kãng me la Wẽnnaam sẽn sagla t'a rɩk n wẽ kugrã. Yãmb pa yãnde tɩ wakat kãngẽ a sẽn wẽ kugrã yaa fanfajarat minhu snata ashrata ayna, la kugrã n maan wãna n pusgi n yee a pʋgẽ ko-nin sẽn na n ta bãmb 17. Tɩ wãnda me leb n yaa Wẽnnaam neema. Yãmb pa yã, bala Banu Israil dãmba ya neb sẽn da ta pen toor-toore n ta bãmb 17. La Wẽnnaam yetɩ bõe? Qad alima kullu unasin mashrabahum, sɩd la akɩka pen fãa gill bãngame a yũubã zĩiga, zĩig ninga bãmb me sẽn na n yũ wã, tɩ yaa bãmb me n welg ne rẽnda la wotone. Tɩ Wẽnnaam yaoog tɩ bõe? Kulu washrabu, rɩ yã n yaa Wẽnnaam sẽn da kõ yãmb rɩtl ninga n yaa manna la salwa wã, rɩ yẽnna, washrabu, la y leb n yũ, min risqillahi, n yi Wẽnnaam rɩtla pʋga, wala ta'thau, la y ra wa tog n kẽng ne tẽn-gõngã zugu ne sãang ye, ra wa n kẽ ne tẽn-gõngã zugu ne sãangã, naam, mufsidin, tɩ ya neb sẽn yaa sãamdb ye. Yãmb pa yẽnde? Donc ayɛr kãngã d sã n na n yãls n yãk nafaram ning sẽn bɩ a pʋgẽ pipipi, a ra kõta tõnd vẽenem tɩ shari kõosore tɩ b tõe n wa kos koom tʋlsem wakat kɔa. Yãmb pa yã, tʋlsem wakato sakrame tɩ nebã na n kose sẽn yaa nin-yulgre ya wa saaga. Bala tõnd shari wã me a yaa bũmb ning sẽn gãlg yel-kãngã tɩ sã n wa ya wari sakrame tɩ b tõe n yi n maan wãna n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan wãna, Wẽnnaam wa ne saaga. Yẽ yaa bũmb le ning sẽn sakre. Donc wã tõe n yãka ayɛr kãngã pʋgẽ wã. Leb n ya wotone, yõod sẽn leb n be be yaa d bãng tɩ ãdem-biisa b bãng tɩ bõe? Anna Allaha subhanahu wa ta'ala huwa almalja lilkhalqi, ad yaa Wẽnnaam la naab la ninga tɩ yemsã fãa gill sõm n lebsa b meng n kẽngã nengẽ, tɩ sã n wa ya bõe, sã n wa ya b sã n wa tar tʋlsem ne a kɔa, b sã n wa be weoogr pʋga, b sã n wa be keelem pʋga, ad yaa Wẽnna yen tãag nengẽ la b sõm n maan wãna n sõm n lebg n kẽnge n tik Wẽnnaam la b kos Wẽnnaam, tɩ bala Wẽnnaam la b leb n zĩiga n wa n weoogba tɩ pakba tɩ yaa ko-yũud yella tɩ b ta tʋlsem ne koomã yaa wãn to-to la b maan ya ad b kẽnga b nabiyaamã nengẽ, tɩ nabiyaamã na maan wãna, nabiyaamã na n kos Wẽnnaam. Leb n yaa wotone, a yɛla kõta tõnd vẽenem tɩ sã n yaa ne tẽn-tʋʋmba arrusul ka gayrihim fi liftiqari ila Allah, yaa d bãng tɩ tẽn-tʋʋmba b ne yemsã fãa gilli b yaa yembre sã n yaa ne tʋlsem wɛɛngẽ neb soaba Wẽnnaam. D tẽn-tʋʋmba b pa yemse tɩ b tõe n seka b menga ne Wẽnnaam yɩdlmã kɔa, b tõe n seka b menga ne Wẽnnaam kũunã ye la b yaa neba tɩ bãmb me tara tʋlsem ne bũmb la ning sẽn be Wẽnnaam nengẽ wã. B leb n pa tõog rãmbã ne bũmb fãa gilli. Yẽ kɩ tɩ f wa lebg koomã kosga, Annabi Musa maana wãna, a kosa a soaba Wẽnnaam, a kosa a soaba Wẽnnaam kɔa. Yãmb pa yãnde? Naam. Leb n ya wotone, aya ra kõta tõnd vẽenem tɩ ad Wẽnnaam yaa tõog naaba, Wẽnnaam me leb n yaa kõta, Wẽnnaam yaa tõog naaba ne sẽn maane tɩ kugri b sẽn dɩk rasaar n wẽ kugri tɩ pusg n yi ko-nina al n kẽng bãmb 17. Yãmb pa yaa Wẽnnaam tõog la woto. Leb n yaa yel-solgemd Wẽnnaam sẽn maan la woto. Ka re ned fãa gill miime tɩ kugr woto pa tõe n dɩk rasaar n wẽ tɩ ko-nin wa pusgã pʋgẽ kɔa. La sẽn yaa Wẽnnaam tõoga la Wẽnnaam tʋlsmã la a raaba la Wẽnnaam sẽn maan tɩ yɛla sɩd yɩ wotone wã. Wẽnnaam me leb n yaa kõt naaba. Bala yãmb ne mikame tɩ yaa kosg n kose, b kosame tɩ Wẽnnaam sɩd na n dee kosga n kõ bãmb me. Naam, yẽ kɩ tɩ bãngdbã yetɩ bõe, wãnda me n kell n tabenda Wẽnnaam sɩfa ninga n yaa womba sɩfga, b sɩfda Wẽnnaam t'a yaa soaba sẽn yaa womda. Bala fo sã n kos ne tari kosga yaa sẽn wʋm pʋʋg la a rɩɩgd kosga wɛ. Donc Wẽnnaam sẽn dee kosga yaa tɩ Wẽnnaam wʋma nabiyaamã kosga tɩ Wẽnnaam reega a kosga kɔa. Donc Wẽnnaam sɩfdame t'a yaa soaba sẽn yaa womda. Leb n yaa wotone, d na mikame tɩ rasaara yella a yaa bũmb sẽn yaa yel-solgemde wat sẽn da kõ vẽenemã n yaa Nabi Musa rasaara a tʋmda yel-soglem kõbg toor-toore n yɩ a pʋgẽ la Wẽnnaam sẽn sagla t'a wẽ kugrã t'a sɩd pusgi n yi ko-nin sẽn na maan wãna, n na maan 17. Tɩ leb n bee pʋgẽ, nafa sẽn be be yaa sẽn dat n wilgi Wẽnnaam yɩdlmã Banu Israil dãmb zugu. Bala b yaa neb sẽn da ta bãmb buud sẽn na n kẽng 17. Wẽnnaam sẽn da maan lame tɩ yaa ko-nifr yembr la sẽn puska ka gũus naana n yella pẽdg taaba nana n yɩla weoogre bãmb ne taab beng sokwa la Wẽnnaam neemã wã la Wẽnnaam sẽn yalge tɩ ta bãmb piila a yiibu wakat kãngẽ yõ-saab na ka na zĩnd beem ka na zĩnd b ne taab soka buud fãa gill miame bãmb me yũuba zĩig la kaane tɩ yaa wãnna me leb yaa Wẽnnaam yolsgo a sẽn yolse n kõ Banu Israil dãmba. Naam, leb n ya wotone neemã kãngã Wẽnnaam sẽn neemba yaa bõe la Wẽnnaam dat ne a pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sẽn tẽegdba ad Wẽnnaam ratame tɩ b yik n pʋʋs yẽ Wẽnnaam barka. Bala Wẽnnaam sãn neem ãdem-biiga sẽn ya neemã ning fãa gilli bɩ a nid pãng ne Wẽnnaam barka pʋʋsgo ad yaa sabab kãngã yĩng la Wẽnnaam sẽn tẽegd Banu Israil dãmba tɩ b tẽeg Wẽnnaam neemã rãmba n paam n pʋʋs yẽ Wẽnnaam barka. Barka pʋʋsg me yɩtra ne b sẽn na n kõ sɩda ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Donc ayɛr kãngã a maana la woto yẽ poore tɩ Wẽnnaam yetɩ bõe: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها. Ayɛr kãngã pʋgẽ wã leb n yaa yella tome Banu Israil dãmb sẽn tome tɩ Wẽnnaam kõt kibare ne yel-kãngẽ la mikame tɩ ka wa ya zʋgd kaalem la b sẽn na n tʋm kaane wã la ya na kẽnder sẽn ya wẽnga la b sẽn na n dɩ kaane wã tɩ Wẽnnaam tẽegdba ne yel-bãmba tɩ yaa b yaab rãmbã n tʋʋm kãngẽ. Bala d da kõ yã vẽelem tɩ b sẽn wa n be b melengã pʋga Wẽnnaam da sika rɩɩb kõbgo tɩ sẽn yit saasẽ wã n kõtba yẽna la bʋgɔ manna la salwa wã tɩ yaa rɩɩbo n ya wa sɩɩdo tɩ b maan wãna tɩ b tõe n dɩta la b yũuda leb n ya woto Wẽnnaam leb n sika bõe salwa tɩ yaa nemdo n ya luiili nemdo tɩ b rɩta tɩ yaa rɩɩbo ka baood neb tɩ b yik n tʋm n paama aye b yikdã bal tɩ Wẽnnaam sikr rɩɩbã woto n kõtba. La yãmb la sẽn mi ãdem-biig fãa wala a sã n wa be neemã wã pʋga a sã n wa be rɩ n tɩka pʋga Wẽnnaam sã n pa sõnga fãa gilli a wat n waa ne bõe a wat n waa ne yell sẽn ka be. Ãdem-biig sã n wa be rɩ n tɩk pʋg fãa Wẽnnaam sã n pa maana segl sõngo yaa sẽn ka mosã la a rat n vũu wã ne kɔa yẽ kɩ tɩ Banu Israil dãmb sẽn wa n be wakat kãng pʋgẽ wã b wa n yeelame tɩ bãmb me bãmb pa na n tõg n maan sug ne yel-kãngã ye bãmb yama yii ne rɩ kãngã rɩɩbo tɩ wakat fãa ya rɩɩbã yit saasẽ wã watẽ tɩ bãmb dɩtẽ wã bãmb pa rat yel-kãngã ye bãmb data mosã tɩ Wẽnnaam maan tɩ rɩɩbã yaa qualité ka tɛka rɩɩbã yaa kõba ka tɛka yãmb pa yã bãmb meng pʋsẽ pa rat n yit saasẽ ye bãmb data sẽn na n bul tẽn-gõngã yiisa tɩ yaa bãmb wa jaba rãmba bãmb sẽn da sɩng n dɩta soaba la kõn-kõmbre la zẽng sẽn pa rẽnna woto la b na wa kose tɩ Wẽnnaam na n maan wãna Wẽnnaam na yeela nabiyaamã t'a togsba tɩ yell ning yãmb sẽn baooda soaba yaa a pa baood Wẽnnaam kosg wa ayo yãmb sẽn kẽng zĩig ning fãa yɩ na n paama rẽnda kɔa yẽ la Wẽnnaam sẽn yeel ka wa وإذ قلتم leb n tẽeg yã wakat la ninga yãmb sẽn wa n yeela tɩ ya wa d sẽn gomda yab yaab rãmb la sẽn gom gomda kɔa tɩ Wẽnnaam tẽegdba tẽege wakat la ninga yãmb sẽn wa n yeele يا موسى yaa fo Musa لن نصبر على طعام واحد. نعم، لن نصبر على طعام واحد a tõnd pa tõe n maan sugri ne rɩɩb kõbga yembre tõnd pa na n tõg n maan sugri wakat fãa tɩ yaa manni la salwa manni la salwa tõnd pa na n tõg n maan sug ne yel-kãngã ye. Yãmb sãn ges b gomda pipipi b boola nabiyaamã meng ne a yʋʋra yaa Musa nabiyaamã meng la b sẽn da bool neb yʋʋra tɩ wãnda ya bõe yõ wã ya zʋgd kaalem la wotone yãmb pa yã yẽ kɩ tɩ tõnd lis laoongã pʋga sõmam tɩ yãmb sã na n bool nabiyaamã boolname tɩ bõe ya rasulallah ya nabiyallah ya woto la bool ne kɔa tɩ ya zʋgdo la na kẽnd sõng yãmb sẽn dɩk ne nabiyaamã la yãmb ne mikame tɩ Banu Israil dãmbã pa woto ye b sẽn dat nabiyaamã boonda la ne yʋ-pɛɛlga ya Musa yaa fo Musa لن نصبر على طعام واحد a tõnd pa tõe n maan sugri ne rɩɩb kõbga yembre tɩ wakat fãa ya manne ya salwa tõnd pa na n tõore ye bũmb ning sẽn be yaa فادع لنا kose n kõ tõndo kos n kõ tõnd yaa ربك f soaba Wẽnnaam kos n kõ tõndo f soaba Wẽnnaam yaa يخرج لنا t'a yiis n kõ tõndo مما تنبت الأرض rɩtl la ninga tẽn-gõngã sẽn bũnd n yiisd f soaba yãmb pa yã kos f soaba n kõ tõndo t'a maan wãna t'a a kõ tõndo bũmb la ning tẽn-gõngã sã rɩtl la ning tẽn-gõngã sẽn bũnd n yiisda soaba wɛ yẽna la tõnd data yãmb sãn le ges kaane b le kong zʋgdo b yeela nabiyaamã t'a maan wãna فادع لنا kos n kõ tõndo ربك fo soaba yãmb pa yã bɩ maana ka bãmb soab koa yãmb pa yã bãmb pa naay yaa nabi Musa soaba la b yeela t'a kosa soaba t'a maan wãna t'a ama a yiisi rɩtl la ninga tẽn-gõngã sẽn bũnd n yiisa n kõ bãmbe tɩ b na n kõ bilgri من بقلها tɩ ya wa bõe tɩ ya wa bʋkoola rɩɩb ning kõbgo sẽn boond tɩ bʋkoola. Naam, bʋkoola me bãngdbã kõ ya vẽenem tɩ ya rɩɩb la ninsba ya koor la ninsba tɩ b sã n yita a pa tar wa raoogo bɩ kãnkãre n yãlsd yĩngrã kɔa. A sãn yi bala yaa tɩɩs yĩ tɩ b sãn yi, b wẽlgd n wʋmda tẽngrã kɔa. Yãmb sãn dɩk wa sũma bɛngã a bĩnanguri, a pa yiisd raoog n tall n kẽng yĩngrã n tɩ wʋm ye. Ayo, a sãn yi bala, a wẽlgd n yãlsda yãmbã bala n kell maana biisã tɩ wa rɩ kõbg bãmba fãa la b sẽn boond tɩ bʋkoola wa qisaiha la wa kõn-kõmb dãmbã la bãmb sẽn data. Yãmb pa yãnde wa fumiha la lay la bãmb data. Yãmb pa yãnde rɩ kõbg bãmba fãa la bãmb sẽn data wa adasiha la rɩɩb ning kõbga sẽn yaa adasa. Yãmb pa yã adasa me, bãngdbã kõta vẽenem tɩ pa rɩɩb n be wa tõnd zãmaan dãmbã pʋsẽ ye. Yãmb pa yãnde sã ne nasar na ye boondame tɩ lentille rãmba. Yãmb pa yã donc tɩ adasa yẽ me ya rɩɩb kõbgo t'a tara couleur dãmb toor-toore be be lame n yaa miuugu, be be lame n yaa pɛɛlga, tɩ ya rɩɩbo n tʋʋl n be laarb rãmbã me zãmaanã pʋgkɔa, tɩ yaa rɩ kõbg bãmba la bãmb sẽn data wa basaliha la wa jaba rãmba, tɩ yaa bãmba la bãmb sẽn data. Yãmb pa yẽ b kosg sɩda rɩɩb ning Wẽnnaam sẽn kõtba tɩ yaa sẽn yit arzãnã pʋga, tɩ yaa mandi la salwa wa b yeelame tɩ bãmb pa na n tõog yẽ soaba ye. Bãmb sẽn data soaba yaa tẽn-gõngã sẽn bulgd n yiisda soaba, tɩ yaa kõn-kõmb dãmba, yaa lay rãmba, yaa adasi, yaa jaba, yaa bõe bʋkoola, yaa rɩ bãmba la bãmb data. La b yeel nabiyaamã t'a kos Wẽnnaam ne rẽnna. La Nabi Musa na n yeel b yaa: qala atastabdiluna alladhi huwa adna, yalla yãmb na n tekame n deeg bũmb la ning sẽn yaa yaalga, bũmb ning sẽn yaa faoogo, billadhi huwa khair, la y bas bũmb ning sẽn yaa sõma la? Fo la nabiyaamã sok b n gese: yalla yãmb na n sak n sɩd tekame tɩ y tekrã pʋga y na n maana wãna, y na n deega bũmb la ninga alladhi huwa adna, bũmb la ning sẽn yaa yaalga, bũmb sẽn yaa faoogo. Yãmb pa yãnde la y maan wãna billadhi huwa khair, la y bas bũmb la ning sẽn yaa sõma wã, y bas bũmb la ninga n tar yɩllem n tog n tɩ yɩda rĩnga. Yãmb na n sak n maana wotone, yãmb na n sak n maana tɩkr kãngã. A sã n yaa woto, yaa ihbitu misra, bao y tẽng ning fãa gill yãmb sẽn data n sigi. Yãmb pa yã yel ning yãmb sẽn data wɛ, tẽng ning fãa gill yãmb sẽn data kẽng beene. Yãmb pa yãne fa inna lakum, tɩ beene yãmb yaa ma sa'altum, bũmb ning yãmb sẽn kosa, yel ning yãmb sẽn kosa yaa pa be mam bool Wẽnnaam wɛ. Bala man la salwa yẽ yit saasẽ wã watẽ tɩ ãdem-biig pa tõe n paamre yẽ tõe n kosa Wẽnd ne rẽnna la ãmba sã n wa yaa rɩ-bãmba rɩɩb ning tẽn-gõngã sẽn bulsd yita yaa yẽ ka be Wẽnnaam kosg wɛ. Yãmb sẽn kẽng tẽn-gõngã zĩig ning fãa, y sã n tog n ko bala, y paamda yãmb sẽn data soaba, y leb zĩig ning fãa n ko yaa y paamda rẽnna kɔa. Yẽ kɩ tɩ bãngdbã yetɩ bõe tɩ Nabi Musa pa kos Wẽnnaam dɛ, a yaa pa nams n kos Wẽnnaam be. Bala a reng n kisga yel ning bãmb sẽn maana, yel ning bãmb sẽn bao wã soaba me pa yell sẽn baood Wẽnnaam kosg ye, pa yell sẽn baoode Wẽnnaam kosg kɔa. Yẽ kɩta yeel bal koɛɛ-koɛɛga ihbitu misran, tẽng n maan wãna bao yãmb sẽn dat tẽngã zĩig ning fãa gill n sigi tɩ bee ne yãmba fa inna lakum ma sa'altum, yãmb na n paama bũmb ning yãmb sẽn data soaba kɔa. Yẽ kɩ tɩ bãngdbã yetɩ bõe misran na sẽn wa ka wa pa tẽng ning b sẽn boond tɩ Misra ye n yaa Egypte la tɩ yã wa yaa sẽn yaa tẽng ninga fãa gill kɔa. Yẽ kɩta wa tɩ yaa nakɛra. Yãmb pa yãnde naam wakat kãngẽ la Wẽnnaam yetɩ bõe wa duribat alayhim zilla, tɩ ad Wẽnnaam sika bãmba rãmbã zugu, Wẽnnaam gãlga bãmba rãmbã zugu yaa azilla, faaglem la yaalem wal maskana la bõe la talemdo. Yãmb pa yã Wẽnnaam sika b zugu bõe faaglem la talemdo wa ba'u, b lebgame bi ghadabin, ne gẽega min Allahi, n yi Wẽnnaam nengẽ. Yãmb pa yã b lebga ne gẽega n yi Wẽnnaam nengẽ ne tʋʋm ninga b sẽn tʋma kɔa. Yẽ la Wẽnnaam yetɩ bõe zalika, tɩ wãnda fãa b sẽn tʋma yaa a sababa ya bõe bi annahum, yaa tɩ Banu Israil dãmbã b yɩɩme yaa kanu, b yɩɩme yakfuruna bi ayati llahi, n da kɩfende ne Wẽnnaam aya ya. B ra yɩɩme n kɩfende ne Wẽnnaam aya ya, la b yagsd Wẽnnaam aya ya kɔa. Wẽnnaam sẽn wa ne yel solem koabga toor-toora tɩ yaa ayat rãmb ninsba sẽn yaa kauniya walma shar'iyya, b yaa neb sẽn yagsda fãa gilli n tõt Wẽnnaam koeesa la b tõt Wẽnnaam aya ya. Naam بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين، b ra lebg n yɩɩme tɩ yaa neb sẽn kʋʋd nabiyaam dãmbã بغير الحق, tɩ pa yɩ ne sɩde. Ya neba tɩ b leb n yi b zʋg wẽngã pʋga, b yaa neb sẽn da kʋʋd nabiyaam dãmbã tɩ pa yɩ ne haka ye. Bãngdbã kõ ya vẽenem tɩ b sẽn yeel ka wa بغير الحق, tɩ pa yɩ ne hakɛ wa ãdem-biig pa tõe n kʋ nabiyaamã tɩ yaa sɩd sor kɔa. Ned pa tõe n wa kʋ nabiyaamã tɩ yaa a sɩd zĩigẽ ye. La yaa sẽn dat n maan wãna n wilg b tʋʋmdã meng sẽn yaa wẽnga la rat n le sãbs b tʋʋmda. La Wẽnnaam yetɩ bõe يقتلون النبيين بغير الحق, tɩ b ra yɩɩme n kʋʋd nabiyaam dãmbã tɩ pa yɩ ne hakɛ ye. La ned pa tõe n kʋ nabiyaam tɩ yaa ne hakɛ, ned pa tõe n kʋ nabiyaamã tɩ yaa ne sɩd kɔa. Yãmb pa la yaa b tʋʋmda. Sẽn ya wẽngã tɩ Wẽnnaam rat n wilga wẽngã la a sãbsa wa la a sẽn paas gomdã yɩ tɩ bõe tɩ b ra yɩɩme n kʋʋd nabiyaam dãmbã tɩ pa yɩ ne haka ye. Zalika la Wẽnnaam yetɩ tʋʋm kãngã b sẽn tʋma yaa a sababa yaa bima asaw, yaa b sẽn da yɩ n kɩɩsd Wẽnnaamã, b ra yɩɩme tɩ yaa neb sẽn kɩɩsd Wẽnnaam. Wa kanu ya'tadun, b leb n yɩɩme tɩ yaa neb la ninsba sẽn da maan wãna n da yaa maan tɩ gãng toadg rãmba. Yãmb pa yã bũmb ning sẽn takba tɩ b wa tog n maan wãna n yagsd Wẽnnaam aya ya la b wa tog n kʋʋd nabiyaam dãmbã yaa a sababa ya bõe? Zalika bima asaw, t'a sababa yaa sẽn mik tɩ bãmba b yɩɩme tɩ yaa neb sẽn da kɩɩsd Wẽnnaam, b ra kɩɩsda Wẽnnaam. Wa kanu ya'tadun, b leb n yɩɩme tɩ yaa neb tɩ yaa maan tɩ gãng toadg rãmba. N kɩ tɩ bãngdbã yetɩ bõe almasiya welgr sẽn be wẽn-kɩɩsga la udwana ya maan tɩ gãng toadga ya bʋgɔ sã yetɩ almasiya fi'lu ma nuhiya anhu, ya ãdem-biis sẽn na n tʋme bũmb la ning b sẽn gɩdga ne b n gɩdga t'a ra tʋʋma soaba kɔa. Fo sã n tʋg n tʋmde bũmb ning b sẽn gɩdgd fo ra tʋʋma soaba, yẽ la boond tɩ bõe almasiya ya wẽn-kɩɩsgo. Amma al-i'tida maan tɩ gãng toadga yẽ ya bʋgɔ tajawuzu ma umira bihi, ya ãdem-biis sẽn na maan tɩ gãng toadga bũmb la ning b sagla t'a tʋʋma pʋgẽ wã kɔa. Wẽnnaam sẽn na n sagl fo tʋʋm tʋʋmde tɩ fo tog n tɩ tʋm n sãage Wẽnd sẽn sagl foomã, yõ la boond tɩ maan tɩ gãng toadga. A bilgri ya wa zafar wakat sẽn na n ta tɩ ãdem-biig yike n pʋʋs zafara rakaar nu, yõ wã yaa maan tɩ gãng toadga, yaa maan tɩ gãng toadga la wotone kɔa. Bala a tʋmame tɩ sãag b sẽn sagla bũmb la ninga walma wa koomã yõkra n yõkd tãab tãaba tɩ ned yãka yam n na yõk naas naase, yõ wã yaa bũmb ninga t'a yaa maan tɩ gãng toadga. Yãmb pa donc maan tɩ gãng toadga yaa ãdem-biig sẽn na n tʋm tɩ sãage bũmb ning b sẽn n gɩdgda wa. Amma masiya yẽ yaa ãdem-biig sẽn na maan wãna, ãdem-biig sẽn na wa tog n tʋme bũmb la ning b sẽn gɩdga tara tʋʋmã meng kɔa, yẽna la wẽn-kɩɩsga, yẽ la harama yɛla. Yẽ kɩ tɩ bãmba b tigma a yiibã fãa gelle, b tigma a yiibã fãa gelle. Bãmb da yaa neba tɩ b ra kɩɩsda Wẽnnaam, yaa neb me tɩ yaa maan tɩ gãng toadg rãmba, yaa neba tɩ b yaa maan tɩ gãng toadg rãmba. Yẽ kɩ tɩ bãngdbã kõ vẽenem sabab ning sẽn wa n kɩta tɩ b kɩfl ne Wẽnnaam aya rãmbã, sabab ning sẽn wa n kɩta tɩ b tog n tɩ maan wãna na n kʋ nabiyaam dãmbã ad yaa bõe-kɩɩsga la b maan tɩ gãng toadga la sababa. Yẽ kɩ tɩ ãdem-biig sãn maan wãna sãn be wẽn-kɩɩsga pʋgẽ wakat la wakat fãa la a rũumdã pʋgẽ a kʋɩɩsda a sũurã, a kʋɩɩsda a sũurã al n wa yaa sabab meng t'a tõe n tʋm tʋʋma sẽn yaa wẽn-kɩɩsga sẽn yaa bɛd-bɛda, al n tõe n wa taasa soaba kiflem zĩigẽ, a tõe n wa taasa soaba tʋʋm sẽn yaa wẽna n yɩɩd yẽ sẽn da be yell ning pʋgẽ wã kɔa. Bala yaa wẽn-kɩɩsga b sẽn duumã pʋgẽ wã n wa yɩ sabab tɩ b tall su-keglem mosã n na n kʋ nabiyaam dãmbã meng kɔa. Wẽn-kɩɩsgã n yɩ sababu tɩ b sũurã kʋɩ n kenge n wa tɩ sek b na n dat nabiyaam dãmbã meng n kʋ la b sɩd kʋʋdme kɔa. Yãmb pa yã donc tɩ wã yaa nekre wilg tɩ ãdem-biig pa sõm n basa menga n zolga menga sã yaa ne wẽn-kɩɩsgã pʋga tɩ yaa bũmb ning sẽn tõe n wa taasa zũnuus sẽn yɛ zũnu bɛd-bɛda, a tõe n wa taasa la kɩfn pʋga, a tõe n wa taasa la zũnuus la ninsba n tõe n sɩd wa sãama dĩinã kɔa. Wẽnnaam maan gũudum ne alhaal kãngẽ. Donc ayɛr kãngã me a kõta tõnd vẽenem sã yaa ne sɩda Banu Israil dãmbã yaa neb tɩ b zu-beedã sẽn dag n tog n tɩ ta zĩig ninga kɔa ne sẽn miki tɩ Wẽnnaam sẽn da kõtba rɩtl la ninga b sẽn da pa tara bilgri rɩtl ning bãmb sẽn pa tõe n paama baa ne rẽ fãa b yikame n na n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tedge. Yãmb pa yã ne b sẽn da paam rɩtl ning tɩ yaa Wẽnnaam sẽn sigd n kõtba tɩ yaa sẽn yit saasẽ wã man la salwa wa bãmb n lebg wa n kose tɩ Wẽnnaam tedge tɩ bãmb pa na n tõog yel-kãngã ye, bãmb pa tõe n maan sugri ne rɩɩb kõbga yembre tɩ wã yaa sẽn wilgdi b yaalmã sẽn tog n tɩ ta zĩig la ninga kɔa. Naam, leb n yaa woto yẽ la d sẽn da kõ vẽenemã b sẽn na n gom ne nabiyaamã o tɩ b yeela t'a kos b soaba n kõ bãmbã o t'a kos a yel nabiyaamã ud'u lana rabbuna, bool tõnd soaba n kõ tõndã. Yãmb pa yã la b yetɩ bõe ud'u lana rabbak, yãmb pa yã boole fo soaba n kõ tõndo tɩ sẽn da sõme ya be tɩ bõe ud'u lana rabbana, bool tõnd soaba n kõ tõndo. Yãmb pa yã donc wãnda fãa yaa sẽn wilgdi tɩ yaa neba tɩ b kong zogdo, ya neba tɩ yaa neb sẽn kong zogdo, ya neb sẽn yaa su-keglem dãmba. Naam, tɩ Wẽnnaam sẽn karem tõnd yel bãmba ne taab fãa gilla yaa n da tɩ tõnd me rɩk zogdã pʋgẽ. Bala tõnd me sẽn wʋm rẽ wã tõnd da wa tog n lʋɩ yel bãmba ne taab bilgd kɔa. Tõnd sẽn wʋm tɩ bãmba tʋma woto la pa yɩ sõma, bãmba tʋma woto la pa yɩ neerã, bɩ tõnd da wa tog n lʋɩ bãmba vũunã pʋgẽ ye. Donc wã yaa segl sõngo la maan neere Wẽnnaam sẽn maan wãna, Wẽnnaam sẽn taasd lislaamba tɩ yãmb me sẽn kelge zãma rãmb ninsẽ n deng taoora n tʋm tʋʋm ninsba tɩ y sabab tɩ b halka bɩ yãmb me ra wa tog n lʋɩ yel bãmba ne a taab pʋgẽ ye. Wẽnnaam maan d fãa gilla gũudum. Naam, aywa n na n leb n tog n paase d sẽn tõe n yãka a pʋgẽ yaa d sẽn da gom tɩ looga yaa d bãng tɩ bõe Wẽnnaam gãlga Banu Israil dãmb zugu sã yaa ne bõe yaalem la talemdo tɩ yaa a sababẽ yaa b sẽn da yɩ maan wãna. Yaa b sẽn da yɩ n kɩfende ne Wẽnnaam aya rãmba la b ra yɩ maan wãna n kʋʋd nabiyaam dãmbã tɩ pa yɩ ne haka ye. Yãmb pãa dẽn wãnda fãa yaa sẽn wilg tɩ wẽn-kɩɩsga a yaa bũmb sẽn pɔgd taaba. Ãdem-biis sã n tʋm wẽn-kɩɩsgo n pa tuubi n lebsa meng n kẽng Wẽnnaam nengẽ, a yaa sabab n kʋɩɩsda sũurã tɩ yẽ me n tõe n wa taas t'a tʋm wẽn-kɩɩs ning n yaa bel n tog n tɩ yɩɩda koa. Yẽ kɩ tɩ ãdem-biis sã n wa kɩɩs Wẽnnaam, tudg n kẽ wẽn-kɩɩsã pʋga, bee yɩ tao-tao n kos Wẽnnaam yaafa la a tuubi n lebsa meng n kẽng Wẽnnaam nengẽ, tɩ wã la sor ning sẽn yaa tɩlgd ne yẽ wã me la sõma n tɩ yɩɩda. La ka sã n kell n milimsa menga ne rẽnna n basa yõorã n pʋgl ne rẽnna, ad wẽn-kɩɩsg kɩdg ninga sẽn tʋma dɛ, yẽ na n kell n taka n kẽng wẽn-kɩɩsg ning sẽn yaa bellã pʋgẽ. Wẽnnaam maan d fãa yel-gõodo. Tayib, n na n tog n paase Wẽnnaam kẽngã taoor n tɩ tɩ bõe: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wẽnnaam leb n kẽngã taoore n na n tog n kõ vẽelem bala Wẽnnaam sẽn gome tɩ bãmba lebga ne gẽega n yi Wẽnnaam nengã wã. Banu Israɛl dãmbã, b lebga ne gẽega sẽn yi Wẽnnaam nengã wã. Wẽnd dat n kõ yã vẽenem tɩ be pʋgẽ neb sẽn pa lagem yel-kãngã pʋgẽ wã koa. Yãmb pa yã be pʋgẽ neb sẽn pa lagemba yel-kãngã pʋgẽ wã, ne bãmb me sẽn yɩ neba ya sɩd kõtba, ya neb sẽn da yẽls ne tʋʋm sõme. Ẽn Wẽnnaam sẽn yeela: إن الذين آمنوا, bãng yã tɩ neb la ninsba sẽn kõb sɩd ne Wẽnnaamã, neb la nins sẽn kõb sɩd ne Wẽnnaamã. Bãngdbã kõ yã vẽenem tɩ tʋlsmã ne neb nins sẽn kõb sɩd ne Wẽnnaamã yaa ãndãmã: هم المسلمون, ya neb la nins sẽn yaa b lislaamba. آمنوا بالله, b kõ yã sɩd ne Wẽnnaam la b leb n yem Wẽnnaam la b kõ sɩd ne tẽn-tʋʋmba koa, tɩ yaa bãmba la إن الذين آمنوا wã. La ka koɛ zẽng n be be n yetr n tɩ bõe tɩ neb la nins sẽn kõb sɩd ne Wẽnnaamã, tɩ tʋlsmã yaa munafɩgsa koa. La koɛ-kãng pa tar pãng ye. Yãmb pa yã yeelame tɩ yaa neb la ninsba tɩ b yaa lislaamba. Yẽ wã zãma koabg la wotone. والذين هادوا, la neb la ninsba n yaa yahud dãmba, neb la ninsba n yaa yahud dãmba. Ãn dãmba? Bãmb la neb la ninsba n pʋgdb ãnna Anabi Musa dĩinã. Yeelb tɩ bãmb bɩ Anabi Musa sora zugã koa. Bãmb la yahud dãmba. Tɩ b sẽn pʋdb tɩ yahud dãmbã me, bãngdbã kõ yã vẽenem tɩ a koɛɛg la ninga b sẽn yetɩ bõe: إنا هدنا إليك, tɩ a tõndo d yaa neba tɩ tuubame n lebsd d meng n kẽng Wẽnnaam nengẽ. Tɩ a koɛ-kãng pʋga la b sẽn boondba tɩ yahud dãmbã koa. La ka pa yʋʋre tɩ a Wẽnnaam n pʋdba walma wab gafa pʋgã tɩ yaa nabiyaamã n pʋdb ye. Yeelame tɩ yaa bãmb menga yʋʋra, bãmb n pʋdb menga woto, yahud dãmba. T'a sababa yaa b sẽn yɩ tɩ bõe: إنا هدنا إليك, tõnd tuubame n lebsd d meng n dɛbd fo Wẽnnaam nengẽ. Leb n wa yame tɩ b sẽn pʋdb tɩ yahud dãmbã, yeelame tɩ yaa sẽn dat n tog n tõkba ne b Nabi Yaakub biiga yembre t'a yʋʋra ra yaa bõe: Yahuda, نسبة إلى يهوذا وهو أكبر أولاد يعقوب عليه السلام. Tɩ yʋʋra me b sẽn pʋdb tɩ yahud dãmbã yaa sẽn na n tog n tõk ne ned kɔa, tɩ ned n da zĩndi tɩ yaa b yaab me, tɩ yẽ me yaa a Nabi Yaakub biiga, a bi-kasengã, tɩ yẽ yʋʋra la bõe: Yahuda. Tɩ yaa yʋʋr kãng me sã la b n kell n dɩk n pʋdba tɩ yahud dãmbã kɔa. Yãmb pa yã tɩ yaa bãmba me kõbg la sẽn gomda. Naam, والذين هادوا والنصارى, la nasao dãmbã. Nasao dãmbã yẽ me yaa neb ninsba n pɔgdba Nabi Isa dĩinã. Yãmb pa yãnde والصابئين, la neb la ninsba sẽn yaa sabi'in dãmba. Sabi'ina zĩigẽ wã, bãngdbã yõsa taaba koees sẽn yaa wʋsgo a ãndame la sabi'ina. Be pʋgẽ sãn da meng yetɩ sabi'ina tɩ yaa bõe: فرقة من النصارى, tɩ yaa groupi n be nasao dãmbã pʋga. Tɩ sãn da yet la tɩ yaa group n be yahud dãmbã pʋga. Almuhim, koeesã yaa wʋsgo. La koɛɛg ning sẽn tar pãng n tog n tɩ yɩɩda ya bʋgɔ: إنهم أمة مستقلة, yeelame tɩ yaa zãma sẽn welge, تدين بدين خاص بها, tɩ b maana wãna b kẽnda ne tũudum sẽn welge ne bãmb me koa. Yãmb pa yãnde ومنهم من يقول نعم إنهم من لا دين لهم. Bãngdbã pʋgẽ me be neb sẽn yet yaa neb sẽn pa tar dĩin koa, pa yahud dãmba, pa nasao dãmba, pa lislaamba, yaa neb sẽn pa tar dĩinã. نعم، بل من كانوا على الفطرة, yaa neb sẽn kell n pa b naandgã pʋg wotone. Naam, b pa tar dĩinã n tike, yaa neb sẽn pa b naandgã pʋg woto. Bãmb la bõe la sabi'ina. Yẽ me la koɛɛg sẽn tar pãng n tog n tɩ yɩɩda. Tayib, tɩ Wẽnnaam yeel yaa: من آمن بالله, ned wo ned sẽn wa n kõ sɩd ne Wẽnnaam n yi bãmbã pʋgẽ wã, واليوم الآخر, la a leb n kõ sɩda ne yaoolem daara. A kõ yã sɩd ne Wẽnnaam la a leb n kõ sɩd ne yaoolem daara. Bãngdbã kõ yã vẽenem Wẽnnaam sãn dat n gom liimoogã goama sõor wʋsgo tʋʋl n yaa zĩngra d bãmba b yiibã la Wẽnnaam sẽn dɩkda. Ned wo ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnde la a kõ sɩd ne la yaoolem daara. Yãmb sãn ges baa hadis rãmbã pʋgã, sõor wʋsg me yaa woto la Wẽnnaam n tʋʋl n dɩkda ned ning: man kana yuminu billahi wal yawmi al akhir. Ya sãn kõ yã sɩd ne Wẽnnaam la a leb n kõ sɩd ne yaoolem daara. Bõe yĩnga bala ãdem-biis sã n kõ sɩd ne Wẽnnaam, a na yɩ sabab t'a maan wãna t'a paam wẽn-zoɛɛga. Yãmb pa yãnde ãdem-biis sã n leb n kõ sɩd ne yaoolem daara, yẽ na n tusa t'a tʋm tʋʋm sõme wã kɔa. Yaa ãdem-biig n kõ sɩd ne yaoolem daara n ket t'a tʋm tʋʋma raarã yĩng kɔa. Bala b sã yetɩ yaoolem daara ya bũmb woo bũmb sẽn na n yɩ kũumã loogr poore n sɩng ne yaoogã pʋga nong ning sẽn be beene wã wa tog n tãag yikra la geelga gaf rãmbã pʋɩɩba na n tog n tãag yam fãa sẽn na n tog n kẽ arzãna walma bugmã pʋga yõ wã fãa kẽeda yaoolem daara. Donc ãdem-biis sã n kõ sɩd ne rẽnna tɩ malge, yãmb na mikame t'a tʋʋmã pʋga tɩ degda na n zĩnd be. Ned sẽn kõ sɩd ne yaoolem daara, a gũusdame n da wa tog n na n wẽg Wẽnnaam yemsa. Bala mim tɩ b tõe n wa soka lame, b tõe n wa bʋ lame kɔa. Yẽ kɩt ned tõe n tʋma tʋʋn menga tɩ b soka n gese yalla fo kõg sɩd ne laasra sɩda. Bala mim ned sã n kõ sɩd ne laasra, a pa sakd n tʋʋm kãnga ye. Yẽ kɩ tɩ sõor wʋsgo Wẽnnaam sãn dat n gome liimongã zẽngda a zĩigẽ, Wẽnnaam tʋʋl n dɩkda bãmba b yiiba. Man amana billah, ned wo ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnnaam wal yawmil akhiri la a leb n kõ sɩd ne yaoolem daara yaa wa amila salihan la a leb n tʋm tʋʋm sõme, a leb n tʋm tʋʋm sõme. Tʋʋm sõma me maana la d sẽn yãkd wakat fãa wã tʋʋm sõme ya tʋʋm niisba fo sẽn tʋmde t'a yaa Wẽnnaam yĩnga la f leb n tʋmde tɩ zemsd ne nabiyaamã sagl la naam tɩ bãmba rãmba yaa falahum bɩ neba ajruhum inda rabbihim, bɩ neba b kewra b soaba Wẽnnaam nengẽ. Yãmb pa yã bee ne nin-bãmba rãmba ned woo neda sẽn kõ sɩd ne Wẽnnaam la a leb n kõ sɩd ne yaoolem daara yaa bee la a maan wãna la a leb n tʋʋm tʋʋm sõme falahum bɩ ne bãmba rãmba yaa ajruhum b kewre inda rabbihim b soaba Wẽnnaam nengẽ. Naam wala khawfun alayhim rabeem leb n ka be ne nin-bãmba rãmbe, rabeem a ka be ne nin-bãmba rãmbe, rabeem ne yel ning sẽn be b neng taoora kɔa. Mim tɩ ãdem-biiga sã wã na maan kaalem rabeem tõe n yõka lame. Yãmb pa bõe yĩnga bala yel ning sẽn bɩ a neng taoora a pa mi ya bõe n na n tɩ paama be wa. Fo sẽn sogend n dat n maan wãna n kẽng zĩig ninga yaa zĩig sẽn yaa sãan ne fo mi yella na n tog n yɩ wãn wãn to-to. Yẽ kɩ tɩ ãdem-biig fãa yõorã reegr wakato yaa rabeem kɛgeng n be ne. Yãmb pa yaa pɛleng yɩ kɛgeng n be ne la ãdem-biig ning sẽn yãlsa ne Wẽnnaam tũudum ne tʋʋm sõme Wẽnnaam kẽesda la bõe Wẽnnaam kẽesda la basem yam. Yẽ la Wẽnd sẽn yeela fala khawfun alayhim rabeem ka be ne bãmba rãmba ye ã ne bũmb ninga b sẽn tog n dɛbda tɩ yaa yaoogã pʋgã yel ning sẽn be beene wã walma b sẽn tog n dɛbda tɩ yaa laasra yel ning sẽn be beene wã Wẽnnaam na n kẽes b la basem yam pʋgẽ. La yetɩ bõe wala khawfun alayhim rabeem pa be ne bãmba wala hum bãmba me leb n pa yɩ yaa yahzanun tɩ yaa neb sẽn na n kẽ sũ-sãamsã pʋgẽ b pa yɩ na n yɛ maan wãna na n sãam b sũuri tɩ sũ-sãamsã me ya bʋgɔ b pa yɩ na maan sãam b sũuri ne bũmb ning b maan wãna n põsg bãmb b dũni wã vɩɩm pʋg kɔa. Bala ãdem-biig tõe n maana wãna n yemma Wẽnnaam la a tʋʋm tʋʋm sõme la a maan wãna la yɩ ned sẽn yãla ne bõe ne neer tʋʋma la yɛl n na n põsga dũni kaane yɛl n na n põsga dũni ka yẽ wa dũni vɩɩmã pʋga a tõe me n konge sã ne arzɛka a tõe me n kong wakat sãnd menga laafɩ meng woto wa nina tõe me n pa paama vɩɩmã pʋgã sõma ye. Ya wakat fãa a bee ne bãase wakat fãa a bee ne zu-loeese almuhim a tõe n paama dũni wã yel ning mosã tɩ yaa yel sẽn yaa sũ-sãam sẽn ne kɔa. La Wẽnnaam yetɩ bõe wala hum yahzanun laasra bãmba pa yɩɩd yaa neba tɩ b na n sãama b sũuri ne bũmb ning sẽn põsg b dũni wã vɩɩm pʋgẽ la bala yel ning b sẽn na n paama a na yɩ sabab tɩ b yĩmi bõe nong ning b sẽn paam dũni kaane wã kɔa. Sũ-sãam sãn pa na n yõk ba sababa yaa yel-kãngẽ bala ãdem-biis sã wã paam neema zĩig pʋgẽ a yĩmda nong ning fãa gill yẽ sẽn da bɩ a soab zuga neemã sã n wa ãdem-biis nengẽ fãa a yĩmda zĩig pʋgẽ nong ning n da tata wã kɔa daa ning me n ta sokda meng ges rĩnga yel-kãngã ra sɩd bee ne yẽnda bɩ a sẽn yĩmã keelem kɔa. Donc tɩ Wẽnnaam ye ned wo ned sẽn tõog n yãls ne Wẽnnaam yemgo ned wo ned n kõ sɩd ne Wẽnde n kõ sɩd ne yaoolem daara la a tʋʋm tʋʋm sõme b n paam b kewrã loogr poor yaa rabeem pa be neba b sẽn togd n dɛbd yel ninga b sẽn leb n lakd n basa dũni wã me sũ-sãams ka na n paama be bala b na n paama yel sõmblem la yɩdlem sẽn yɩɩd bũmb ning b sẽn da bɩ a soab zugã kɔa. Yãmb pa yã donc ayɛr kãngã a maana la wotone la d sã na n yãlse aya pʋga nafrãmb ning sẽn be be wã pipi yaa d bãng tɩ bõe ad Wẽnnaam pa wẽgde yamba a yembre Wẽnnaam pa wẽgde yamba a yembre kɔa. Ned woo ned sẽn wa maan wãna fa kullu man amana billah ned woo ned sẽn wa maan wãna n kõ sɩd ne Wẽnnaam wal yawmi al akhir la a kõ sɩd ne yaoolem daara fa inna lahu ajru ya nin-kãngã soaba a tara a kewre a tara a kewre. A sẽn wa n yaa kõbg ninga fãa, a sẽn wa n ya buud ninga fãa. Ila Wẽnd sẽn yeela zem tɩ yaa yahuda, zem tɩ yaa nasara, zem tɩ yaa sabiina pʋgẽ wã, yaa ned sẽn yaa lislaama yeelame tɩ ned woo ned sẽn wa n kõsd ne Wẽnnaam la a kõsd ne bõe ne yaoolem daara la a tʋm sõme, yẽ wã soaba na n paama keoore Wẽnnaam nengẽ. Tayib, la d sã n gese ishkaal n tõe n wa ayɛra pʋga bala nina tõe yeelame tɩ sã yaa woto, ned sã yaa yahuuda, ned sã yaa nasara, a sãn sɩd kõsd ne Wẽnd n kõsd ne yaoolem daara yaa n tʋʋm sõme baa t'a pa lebga lislaama, yẽ me paamda a keoor Wẽnnaam nengã wa. Nina tõe wa fasma woto la tʋlsmã pa woto ye, tʋlsmã a pa woto ye. Bale pipi nanda ned sã n yaa yahuuda bɩ yahud n da dĩin pʋga walma nasar n da dĩin pʋga taoor tɩ nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam pa wa t'a sɩd n yɩ ned sẽn kõsd ne Wẽnde n kõsd ne yaoolem daara n yãls ne tʋʋm sõme, yõ soab paamda a keoor Wẽnnaam nengẽ, a tũud n malgame kɔa. D yeta nabi Musa wakata ne ning sẽn kõ sɩd ne Wẽnnaam tɩ ya sɩd kũun sẽn malge la a maan wãna la a leb n tʋʋm sõme, yõ soab paamda a keoor Wẽnnaam nengẽ, a sã n maan kaalme paamda Wẽnnaam yolso tao t'a nabi Mohamad pa wa kɔa. Annabi Isa me wakata ya woto, annabi Isa me wakata ned wo ned sẽn kõsd ne nabi Isa n maan wãna n sɩd kõsd ne Wẽnde la a kõsd ne nabiyaamã n tʋʋm sõme, yõ me sã n maan wãna n maan kaalemre zugu, a paamda Wẽnnaam yolsga, a paamda a keoore. La nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam loogrã waoongã poore pa sakd ned yetɩ yẽ be yahud n da dĩin pʋga walma yẽ be nasaor n da dĩin pʋga la yẽ kõ yẽ sɩd ne Wẽnnaam ye. Yẽ be yahud n da dĩin pʋga, yẽ be nasaor n da dĩin pʋga la yẽ ya ned sẽn ya tʋʋm sõme soaba n tẽeda keoor Wẽnnaam nengẽ la yẽ bũmb ning sẽn pa sakde. Bala pipi nanda fo sɩd kũuna ne Wẽnnaamã sã n malgame, fo na n kõsd ne tẽn-tʋʋmba la fo sã n na pa kõsd ne Mohamad, fo sɩd kũuna ne tẽn-tʋʋmbã ka pid wa. A Mohamad me yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋm wa, bõe tɩ fo pa kõsd ne, bõe tɩ fo pa kõsd ne? Donc wakat kãngẽ a nabi Mohamad waoongã poore ãdem-biis sã n pa kõsd ne nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, zem t'a ya yahuda, zem t'a ya nasara, a limoongã ka piti, a sɩd kũunã ka malgde, a sɩd kũun me sẽn ka malge, a pa paamda keoorã Wẽnnaam nengẽ. Yẽ kɩ tɩ hadis n wa nabiyama sallallahu alaihi wasallam yetɩ bõe nabiyama wẽename yetɩ yẽ wẽen ne soab ninga yẽ yõorã sẽn bɩ a soab nugẽ wã ka be ned sẽn na n wʋm yẽnda kibara, ned sẽn na n wʋm yẽnda kibara yãmb pa yaa yẽ poore t'a maan t'a wa tog n maan kaalem n pa kõsd ne yẽnda, zem t'a ya yahuda walma ya nasara, ra lame t'a yɩ bugum biig kɔa, ra lame t'a yɩ ned ninga ne yɩ bugum biiga. Bala a wʋma yẽ kibara, a paama yẽ kibara la a baa sãn todg n pa kõsd ne yẽnda ye, yẽ wã soab kongda a pʋɩɩra Wẽnnaam nengẽ. Donc ayɛra tʋlsmã yaa sẽn dat n yeele tɩ sã n mikame tɩ yaa ned sẽn kõsɩda ne a nabi Musa walma nabi Isa tao t'a nabi Mohamad pa wa ye t'a sɩd kõsd ne rẽnna n yãls ne tʋʋm sõme, yẽ soab paamda a keoore, a paamda yaoor Wẽnnaam nengẽ. Ãmma nabi Mohamad waoongã loogr poore sɩd kũunã a kɩɩka yaa fo n na n kõsd ne Wẽnde la f kõsd ne nabiyaam dãmbã fãa al n tog n tɩ tãaga nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam n tʋʋm sõme yaoog n paam keoora la f tʋʋmda yaoode Wẽnnaam nengẽ. A yɛr kãngã leb n kõta tõnd vẽelem ad welgr ka be Wẽnnaam nengẽ sã n ne ãdem-biisã kõbge. Wẽnnaam pa get ãdem-biig kõbg kɔa tɩ ya yahud dãmba bala yahud n da dĩinã bãmb nengẽ maaname tɩ ya wẽ ya wa buud yel kɔa fo sã n pa yahuuda fãa n ka be bãmb buudã pʋgã pa tɩ wa be dĩinã pʋg kɔa. Wẽnnaam nengẽ pa woto ye, dĩinã a pa tar tõk ne buudu, a pa tar tõk ne bõe ne tẽnga, a pa tar tõkre ne pen kɔa. Dĩinã yaa Wẽnnaam dĩinã, ned woo ned sẽn kõsd ne Wẽnde la a kõsd ne yaoolem daara n tʋʋm sõme, a sãn maan kaalem a paamda a keoor Wẽnnaam nengẽ. A buud sẽn wa n yaa soaba, a bõe a tẽng sẽn wa n ya zĩig ning fãa, Wẽnnaam dĩinã yaa woto. Ya bũmb sẽn ya bõe nasadãmb yẽ mi tɩ universel la kɔa pa welg tɩ ya bãmba rãmb n so, ya buud kãngã rãmb n so, ya tẽng kãngã rãmb n so ya la yõ Wẽnnaam dĩinã pa wotone. Fo sã n yaa ned sẽn kõsd ne Wẽnde, zem tɩ fo yaa laarba, f pa laarba, f yaa nin-sablga, fo sã n sɩd kõsd ne Wẽnnaam tɩ malge la maan yãls ne tʋʋm sõme, fo paamda f keoorã Wẽnnaam nengẽ. Fo leb n yaa ned sẽn pa kõsd ne Wẽnnaam, n pa kõsd ne yaoolem daara, n pa tʋʋm sõme, baa tɩ f yaa laarba, f ya buud ninga fãa gele, f pa paamd f keer Wẽnnaam nengẽ, f pa paamd yaood Wẽnnaam nengẽ kɔa. Wẽnnaam maand fãa gilla gõodum. Tayib, na n tog n paase nafalam ninga d sẽn tõe n yãk ayɛra pʋga yaa d leb n bãng tɩ bõe tɩ ya wa Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele tɩ naam man amana billahi walyawmi alakhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yaa sẽn dat n wilg tɩ bõe tʋʋmd paam reegr Wẽnnaam nengẽ, bala Wẽnnaam yel tɩ bõe falahum ajruhum bãmba rãmbã tara b keoore. Tʋʋm paam reegr Wẽnnaam nengẽ n lame tɩ tʋʋm condition bãmba biibã pidsã pʋgẽ kɔa. Neda meng yaa ned sẽn kõsd ne Wẽnnaam la a leb n tʋʋm sõme, dẽ la yiibã lagem taaba. Fo yaa ned sẽn kõsd ne Wẽnnaam, fo sɩd kũunã poore fo yaa ned sẽn tʋʋm sõme, donc pa sakra fo yet fo kõ ya sɩd ne Wẽnnaam. La fo bo zĩig n zĩig pa pʋʋsdẽ, bo zĩig n zĩig pa loet noore, bo zĩig n zĩig pa tʋm dĩinã tʋʋm baa a yembre. Ala n tõe wa tog n yet tɩ sɩd kũunã menga tɩ ya sũuri dĩinã, a yaa sũuri la tʋʋmã wã bee yɛ mosã n be sũurẽ wã sãn malgame tɩ ya sɩda tʋʋmã wã belgd rẽnda wa. Yẽ kɩ tɩ wakat fãa Wẽnnaam sã na n gome yaooda yeele Wẽnnaam tɩ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Wẽnd lagemdb la taab wakat fãa a kõ ya sɩd ne Wẽnde la a tʋʋm sõme ya yẽnd soabã n paamd kɩʋr kɔa. Ama fo yet fo kõ sɩd ne Wẽnd la fo pa tũud Wẽnnaamã, fo pa yãlsd ne tʋʋm sõme wã, yẽ pa wilgd fo ya liimong soabe. Ned me sã n tʋʋm sõme la a pa kõ sɩd ne Wẽnde, a pa paamda kɩʋr laasra Wẽnnaam nengã ye. Wala be yẽ me be belame kɔa na tõe me pa kõ sɩd ne Wẽnde, a pa kõ sɩd ne laasr yella ye, tɩ b n gom tɩ arzãna yella, b n gom tɩ bugmã yella, yẽ nengẽ yaa kɩba ya yẽ pa kõ sɩd ne rẽnda ye. La yẽ me ãdem-biilimã meng n taka bal t'a yɩ ned yaa maan neer soaba, yẽ wã soaba maan neera pa maan neer ninga sẽn na n paama yaood Wẽnnaam nengẽ ye. La bal Wẽnd me sẽn yaa tẽeg tɩrg naaba, Wẽnnaam kõta yaooda dũnika tɩ maan neer ninga sẽn maanda, Wẽnnaam yaooda la dũnika. Tõe n dɩka yẽ na n maan tɩ yaa laafɩ n kõ yã, Wẽnnaam tõe n dɩka yẽ na n yaoa ne arzɛka, tõe Wẽnnaam tõe n dɩka yẽ na n yaoa ne pagb la kambã n yalga rɩt la n yalga naam. Wẽnnaam tõe n yaoola ne yaood kãngã dũnika, la laasra pa tar pʋɩɩr Wẽnnaam nengẽ ye. Bala pa kõ sɩd ne Wẽnnaam belmã wɛ, fo pa kõ sɩd ne arzãna belmã wɛ, fo pa tẽ wa tɩ paamda laasra kɔa, fo pa tẽ wa tɩ paamda laasra ye. Yãmb pa yãnde. Donc yɩl n tɩ tʋʋn paam reegr Wẽnnaam nengẽ, yɩl tɩ yamba paama yaood Wẽnnaam nengẽ, dẽ lame t'a menga kõ sɩd ne Wẽnde yẽ tɩ lɛ yẽ poore a yãls ne tʋʋm sõme, a yãls ne tʋʋm sõme. Wẽnnaam malgd fãa gil tʋʋmã wã kõdo. Yẽ poore Wẽnnaam leb n na n tẽega tõndo sã ne yella yembre t'a tok ne Banu Israil dãmba tɩ yaa sãn ket n wilgdi yẽ neb sẽn yɩ tõts meng kɔa, yẽ neb sẽn yɩ tõtse, yẽ neb yell sẽn yɩ kɛgenga. Yãmb pa yã tɩ ka wa na mikame tɩ yaa Wẽnnaam sẽn wa n na n kõ bõe Taurata. Bala Wẽnnaam sẽn na n kõb Taurata n yaa gafa Nabi Musa gafa, mikame t'a reegra pa yɩ naana neb kɔa. Bala b tõdgame tɩ pa na n dee Wẽnnaam gafa ye, yɩ ne pãnga. Yãmb yẽnde wala bala Wẽnnaam yeelame tɩ b sẽn wa n kẽnge na tãngẽ wã tɩ yaa b sẽn na n tog n gom ne Wẽnnaamã, Nabi Musa na n tog n sɛg Wẽnnaamã t'a yãke Banu Israil dãmbã pʋgẽ wã neb sẽn na n maan ne 60 tɩ b tog n parme sã ne bãmb sẽn da tũ lulla zĩ-kãngã zĩig wã. B reng n kosame tɩ Anabi Musa n kelgd Wẽnnaam goam n taasd bãmba wã, woto pa tõe la a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam meng wʋms bãmb Wẽnnaam koeesa. Yãmb pa wat sẽn da pɩ aya nii sẽn da loogba tɩ Nabi Musa sɩd na n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n sɩd maan wãna wʋms ba a koeesa tɩ b wʋm Wẽnnaam koeesa. Yẽ poore la b yet tɩ wã meng pa seke, bãmb pa na n kõ sɩda sãn pa bao tog n yẽ Wẽnnaam meng vẽelg koeesa bãmb wʋmda pa sekda d la bãmb meng yẽ Wẽnd n paase tɩ Wẽnnaam na n sɩbgba ne sat-tãsga tɩ b maan kaalem. Yẽ poore tɩ Wẽnnaam yikba, yẽ poor mosã tɩ Wẽnnaam na n kõb gafa n yaa Taurata tɩ b ree yẽnna n tog n tʋm ne rẽnna. Yãmb pa la b gãmb bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã, b tõdgame tɩ pa na n dee Taurata ye, Wẽnnaam gafa b yeelame tɩ bãmb pa reg Taurata ye, tɩ Wẽnnaam na n zẽk tãngã maan wãna t'a lund b zug woto tɩ Wẽnd sok n ges na n deega lambe y sã n pa reega haya tɩ d lub tãngã y zugu tɩ y fãa gil maan kaalem tɩ yella kell n yãls beene tɩ b tɩ sã n rẽ b na n deegem. Yãmba yẽne reegame me balkɛ la b rɩk alkaol tɩ b na b reegame b na n tɩ tʋma ne la a yaa sẽn deeg n loog bala n loogame tʋʋmdã pa tog n tɩ zĩnd kɔa yel-kãngã la Wẽnnaam dat n tẽeka wa. Donc Taurata reegr menga pa yɩ ne yam loeede. Yãmb pa yã a naaga ne bugusgu la sɩbgre tɩ Wẽnnaam zẽk tãngã ye tɩ b reega tɩ b yaoog n sak mosã n na n deega. Yẽ la Wẽnnaam yetɩ wẽ وإذ أخذنا leb n tẽeg yã wakat la ninga tõnd Wẽnnaam sẽn wa n dɩk alkaoole ne ãnna ne yãmb yaab rãmba. Wala tõnd sẽn wa n dɩke وإذ أخذنا ميثاقكم, tõnd Wẽnnaam sẽn wa n dɩk alkaoole ne yãmb yaab rãmba kɔa. Yãmb pa yã ورفعنا la tõnd Wẽnnaam zẽke فوقكم yãmb zugu الطور tãngã, tõnd Wẽnnaam zẽk tãngã yãmb zugu tɩ ya wat sẽn togsa wɛ sababa a sababa ya Taurata reegr yĩnga b sẽn tõdga reegra tɩ Wẽnnaam zẽk tãngã b zugu n yeele tɩ bõe خذوا ما آتيناكم بقوة, reeg yã bũmb la ning tõnd Wẽnnaam sẽn kõ yãmba ne pãnga. Yãmb pa reeg yẽ reegr meng sẽn ta tɛka n gama kẽnkẽ la y tabenda zugu. Yãmb pa yã y sã n tõdg rẽnna haya tɩ d bas tãngã tɩ wa y zugu tɩ b na n deega wakat kãngẽ la Wẽnd tɩ bõe واذكروا la y leb n tẽege ما فيه bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã لعلكم تتقون sãn-sãnde y na yɩ wẽn-zoɛtba. Yãmb pa yã donc Taurata reegr meng yɩ wotone Wẽnnaam yeelba وإذ أخذنا la y leb n tẽege wakat la ninga tõnd Wẽnnaam sẽn wa n dɩk alkaoole ميثاقكم وإذ أخذنا ميثاقكم tõnd Wẽnnaam sẽn wa n dɩk alkaoole ne yãmb yaab rãmbã ورفعنا alkaoola rɩkrame yaa b na n deega Taurata n tog n yãls ne a tʋʋma. N tʋm ne kɔa. Wa rafa'na, la tõnd Wẽnnaam leb n zẽke, fawqakum, yãmb zugẽ, atura, tãngã, n bas n yetɩ bõe? Khudhu, rɩɩg yã, ma atainakum, bũmb la ning tõnd Wẽnnaam sẽn kõt yãmba, bi quwa, ne pãnga. Rɩɩg yẽ ne keglem kɔa, n gãma sõma ne neere, n tʋm bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã. Wadhkuru ma fihi, la y tẽege n karme bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã, yaa la'allakum tattaqun, sãn sãnde y na yɩ wẽn-zoɛtba. La b tõog n yãls ne alkaoola bɩ y la Wẽnnaam yetɩ bõe? Thumma tawallaytum, yẽ poore yãmb guda y kudsi, min ba'di dhalika, yẽ poore yãmb pa alkaoola rɩk loogr poore, taurata rɩɩgr poore, yãmb guda y kuds wa, y pa tog n tʋm ne. La Wẽnnaam yeela: falawla fadlullahi alaykum, la tɩ sãnda pa Wẽnnaam yɩdlmã yãmb zugu, la tɩ sãnda pa la Wẽnnaam yɩdlmã yãmb zugu yĩnga, wa rahmatuhu, la Wẽnnaam yolsga yãmb zugu yĩng, yaa la kuntum, yãmb naan n yɩllame, min alkhasirin, zãma sẽn ya bõn-dãmba. Yãmb naan n yɩlla bõn-dãmb kɔa. La yaa Wẽnnaam yolsg yĩnga, la Wẽnnaam yɩdlem yĩnga, la Wẽnnaam sẽn bas y wa. Yãmb pa yãnde la ka y yidga Wẽnnaam alkaoola, y sẽn dee taoorata me, y tõdga tʋʋma. La Wẽnnaam sẽn yaa yɩdlem naaba, Wẽnnaam sẽn ya bõe, n ya yolsg naaba yĩnga, la Wẽnnaam sẽn bas y wa kɔa. Yãmb pa yãnde tɩ wãnda fãa ya yɛla Wẽnnaam sẽn tẽegdba, la a leb n vẽlgde n na n wilg Banu Israil dãmba b yella kegemde sẽn dag n tota ning le ninga na n tog n paase. Naam, tao tɩ d pa kẽ be. D sãn gese aya ya pʋga, d tõe n mikame tɩ wãnda me nafa rãmb sẽn tõe yãka pʋgẽ, a wilgdame tɩ Banu Israil dãmba ya neb sẽn ya nin-toaase. Bala b na yɩl n dee Wẽnnaam gafa menga, a yɩɩm tɩ bõe, yɩ neb sẽn na n sẽk tãngã b zug, ya sɩbgrã b n na n ne sɩbgrã t'a yaa vẽelga n yɩ sabab tɩ b yaoog n dee Wẽnnaam gafa. La ke sɩbgrã sãn da ka bellame, ka gũus pa rɩɩgr Wẽnnaam gafa kɔa. Yãmba yẽnde donc wãnda yaa sẽn wilg tɩ ya neba sẽn yaa tõt b meng menga, ya neb sẽn yaa kegemse. Naam, leb n ya wotone, a vẽlgda Wẽnnaam tõoga ne Wẽnnaam sẽn zẽke tãngã b zug kɔa, Wẽnnaam sẽn zẽk tãngã b zugu tɩ b yẽ fãa vẽelg vẽelga wã meng sɩka b reng n yɛɛs Wẽnnaam meng kɔa. La baa ned fãa ya neb sẽn yaa tõtba. Naam, leb n ya wotone, bũmb sẽn be be yaa d bãng tɩ bũmb sẽn yaa tɩlɛ ne neb sẽn yaa sor rãmba, Wẽnd sẽn kõ b rãmb gafo, yaa tɩ b garg Wẽnnaam gafa ne pãnga, bɩ maana b gad gafa kegemde n tʋm bũmb ning sẽn be gafa pʋgã. Wa tõnd lislaambã zãma, Wẽnnaam kõ tõnd gaf tɩ yaa alqur'an kɔa. Tõnd pa sõm n deem ne bũmb ning sẽn be alqur'anã pʋgẽ, la d faaga, la d yaala, la d ra rɩka ning sʋka. Yõ bũmb ning sẽn pa zems kɔa. Yãmb pa yõ bũmb la ninga sẽn pa zemse. Lislaam fãa gil sõm n gãma bũmb ning sẽn be alqur'anã pʋga kegemde, n gãma ne neere, n tabend zug sõma kɔa, tɩ wã la bũmb ning sẽn sõm ne. Naam, leb n ya wotone, ãdem-biis sã n gam gaf ning Wẽnnaam sẽn sika, a yaa sabab n kõta wẽn-zoɛɛga. Bala Wẽnnaam yeelame tɩ b tẽeg bũmb ning sẽn be gafa pʋgã, yaa la'allakum tattaqun, sãn sãnde y na paam wẽn-zoɛɛga. Ãdem-biis sã n tʋm ne bũmb ning sẽn be Wẽnnaam gafa pʋga, a paamda wẽn-zoɛɛga. Ãdem-biis sã n gam alqur'ana, n gam Wẽnnaam goama, maan wãna n sak bũmb ning Wẽnnaam sẽn sagla t'a gãm rẽnna, bũmb ning Wẽnnaam sẽn gɩdga t'a zoe zãag rẽnna, Wẽnnaam saka loogr poore, a yaa ned sẽn na n paam wẽn-zoɛɛga. Ãdem-bi me sã n guda kudg n bal alqur'ana, yõ soaba a yɩl n paam wẽn-zoɛɛga na yɩ toogo. Bala a basa sɩd ning sẽn tog n tɩ ta tɛka, a basa bõn-naandgã goama na n tog n kelge bõn-naandsã goam wakat kãngẽ. Wẽnnaam maand gũudum na n tog n baase. Wẽnnaam me na leb n tẽega yella to yẽ me la bʋgɔ. Wẽnnaam sẽn yetɩ bõe? ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسعين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Ayɛr kãnga a leb n na n tẽega tõndo sã ne yella yembre zĩnd Banu Israil dãmbã pʋgẽ wã. Bala Wẽnnaam ra tũusa raar n kõba n yɩ sibr raare, samedi. Ya daar ninga Wẽnnaam me sẽn da tũus n kõba tɩ yaa daare b sẽn na n bas tʋʋma, la bas sogl fãa gilli, b bas tõosgo la zĩm yõgbo, n sogl b meng ne Wẽnnaam tũudum. Yãmb pa yẽnde woto la Wẽnnaam da gãlg n kõba. Yãmb pa yẽ la Wẽnnaam yaoog n zarb b lame. Bala tẽngã pʋgã mogr n da be beene, tɩ Wẽnnaam sẽn gɩdgba ne zĩmã yõgbo sibra daara, tɩ yaa daar ning b n sõm n tog n yãls ne Wẽnnaam tũudmã. Wẽnnaam zarb b lame tɩ daar n kãng sãn ta, b sẽn gɩdg b ne sã yaa ne zĩmã yõgba, zĩmã meng yitame n wa koomã noore, tɩ fo sãn pɩʋʋd bɩ fo ne zĩmã sẽn be wã. Yãmb pa yã daar n kãng sãn looge, daar ning b sẽn gɩdg b ne yõgba sãn looge, la zĩmã mosã lebgd n kẽ koomã tẽngã tẽngre, tɩ paoongã lebg tɩ yaa la daar ning Wẽnnaam sẽn gɩdga tɩ b ra yõga, daar n kãngã zĩmã me yitame n be koomã noore. Wãnda fãa yaa Wẽnnaam zarb n gesg la wotone. Donc bãmb sẽn gãan n gesa, b waa ne yam sẽn yaa yam wẽnga. B togame n maan wãna, n maan ne b loeese la b lebg n tu koomã kɩrenga tɩ sibra laare zĩmã sẽn yita bɩ b maan wãna bɩ b kell n bẽd zĩmã tɩ b kẽed bãmb sẽn tug bogd ninsba tɩ zĩmã kell n kẽed beene wakat kãngẽ. Yãmb pa yẽ b kẽngda bõe wa arzũmã raar n tog n tu woto n maane. Yẽ b sã yik sibra, b pa kẽng yõgba zĩigẽ ye. La zĩm nins sẽn yi n kell n kẽ be wa bãmb pa lebgd ka wa sẽ ye. B sã yaoog vẽ bɩ sibra sãn loog mosã n ta dimanche, bɩ bik mosã n ta n kãag b zĩm n loogde sãn sokba pa yõga sibr daar wa beda arzũmã raar yongo tog n vaaga lundi tẽne raar bɩ ata raar yibe yoogo sibr la d n pa kẽng be wala plan kãngã la b wãne tɩ Wẽnnaam na n sɩbgba. Bala Wẽnnaam dĩinã yɛla ade biis sẽn dabsã to fãa gilli, ade biis sẽn wat ne yẽ me plan rãmbã fãa fo na mika fo sɩlma yaa Wẽnnaam yella pʋgẽ bala fo be kɔa fo sɩlm pa tõe wa ta Wẽnnaam bala yẽ naan fo kɔa. Yãmb pa yẽne. Donc ade biiga a pa sõm wa rat n sɩlem Wẽnnaam goamã pʋgẽ ye, a pa sõm rat n sɩlme Wẽnnaam bʋʋdã pʋgẽ. Wẽnnaam yetɩ woto tɩ yẽ zĩng get yẽ na maana wãn n tõog n gilli n tɩ paam yẽ sẽn data tɩ ra wa yetɩ yẽ me kɩɩsa Wẽnnaam kɔa. Yẽ wã ye bũmb ning sẽn pa sakde. Yãmb pa la Wẽnnaam yetɩ bõe walaqad sɩlla akika alimtum alladhina yãmb bãngame neb la nins b yaa i'tadaw minkum n maan tɩ gãng toadga yãmb pʋgẽ fi sabti sibra daare sibra bʋʋdo yel ning sẽn bɩ pʋgẽ wã kɔa tɩ yaa b sẽn gɩdgba ne zĩmã yõgba tɩ b sɩd kẽng n tɩ maan wãna n dɩk plan wẽnga n yõg zĩmã tɩ Wẽnnaam yetɩ bõe faqulna lahum sɩbgra la woto tõnd Wẽnnaam yeelb lame yaa kunu lebg yã qiradatan wãamse. Wẽnnaam sɩbg lame ne Wẽnnaam sẽn maan b tɩ b lebg wãamse ne Wẽnnaam koɛɛga sẽn yetɩ kun fa yakun yeel yɩ tɩ b be yɩɩb n bal kɔa yɩ wãamse tɩ b yɩ wãamse. Wẽnnaam maan b la wotone tɩ b lebg bõe qiradatan khasi'in tɩ yaa neba b sẽn dig n zãage ne neer buudã fãa gilli la yolsg buudã fãa gill kɔa. Wẽnnaam maan b lame tɩ b lebg woto yẽ poore tɩ Wẽnnaam wa halk b gilli fãa. Yãmb pa yẽ. Donc wãnda yɩ sɩbgre Wẽnnaam sẽn sɩbg bãmba rãmba. La Wẽnnaam yetɩ wã tɩ sɩbg kãngã woto yaa fajaalnaha tõnd Wẽnnaam maana sɩbg kãngã tõnd sẽn sɩbg bãmba rãmba nakalan t'a yɩ bõe t'a yɩ bugsgu a yɩ bugsgu lima bayna yadayha ne neb la ninsba sẽn zĩnd b bãmb wakata kɔa. Bala yella sẽn yɩ wa yɩ neb n zĩnd be yẽ yella vẽelg bala pa yɩ b fãa kɔa yelame tɩ yella sẽn wa yɩ wa nebã pʋɩɩme n kẽng koabga tã neb nins sẽn tʋm b tʋʋmdã yaa toore neb n be be bãmb pa tʋm tʋʋmda ye la bãmb gɩdga tʋʋmda haya yãmb sẽn wa ne yel ninga a yaa yell sẽn pa zemse. Wẽnnaam gɩdgame tɩ yãmb da tʋʋm kãngã ye tɩ yãmb yik n wa ne plant kãngã bãmb dãmbã rat n gɩdg b la ne munkara kɔa bãmb me yaa koabg toore neb n yeele koabg tãab n soaba bãmb yeelame yãmb namsd n gɩdgd b lame la yãmb na n gɩdg neba Wẽnnaam sẽn na n halke yãmb bãmb pa gɩdg munkara kɔa. Yãmb pa yẽne yẽ kɩ tɩ wẽng sã wa be zĩig fãa nidgi pãng n gɩdg wẽnga la ka sɩbgrã sã wa ka na n bas baa a yembre. Yãmb sã n yẽela yãmb sĩnda yaa yãagr kõbga yembr la woto wa yaa yãagr kõbga yembr la wotone yẽ kɩ tɩ sɩbgrã wa sã n pa neb nins sẽn da gɩdgd b munkara bãmb bala n põsa pʋgẽ kɔa. Yãmb pa yẽnde yẽ kɩt mosã tɩ Wẽnnaam yeta maanam tɩ yã sɩbgr kãngã Wẽnnaam sẽn sɩbgba yaa a yɩ bugsgu n na n kõ neb la ninsba sẽn da be bãmb me wakata wama khalfaha la neb nins sẽn wat b bãmb poorẽ wã mosã n wat b bãmb poorẽ wã fãa gilli bãmb me kelgame la b wʋm kɩbara tɩ yɩ bugsg n kõ bãmb me wa maw'izatan la a leb n yɩ waazo lilmuttaqin n kõ wẽn-zoɛtba. Yẽ kɩ tɩ alqurana pʋga yɛla fãa gill sẽn pʋɩɩgd wotone wã a yaa waazo n na n kõ wẽn-zoɛtba a yaa bugsgu n na n kõ wẽn-zoɛtba. Bala bãmba sẽn maan tɩ Wẽnnaam maana botone wã yaa tɩ yãmb bãng tɩ yãmb me sãn dɩk b vũund la b na kẽnera sika tɩ sɩbgr me na n wa yɩ zugu. Yãmb pa yã la b tʋʋmda yaa bõe yaa b sẽn sɩlme Wẽnnaam bʋʋda zugu b sẽn sɩlme Wẽnnaam na kẽnerã zugu. Yẽ kɩ tɩ ãdem-biiga a pa sõm wa rat n dɩka yama dat n sɩlem Wẽnnaam bʋʋda pʋg kɔa Wẽnd sẽn na n gɩdg yãmba tɩ yãmb da yõge sibra daare tɩ yãmb yik arzũmã raar yʋngo n tɩ bẽde n na n kol bõe n na n kolle dimanche raar yibeoogo bɩ lundi raar tẽne raar yibeoogo n na n tog n yõge. Yãmb pa yã yaoog n yel sibra mosã la yãmb paam zĩmã wa sibra la yãmb paam zĩmã wakat kãngã kɔa. Donc ãdem-biig fãa zãaga menga ne wa rat n sɩlme Wẽnnaam bʋʋda pʋga t'a yaa sabab n tõe wã wa ne sɩbgrã nengẽ kɔa. Donc koɛɛ-koɛɛgd sã n ges ayɛra a nekda tõnd ne yella yembre yaa tɩ d bãng tɩ bõe wẽn-kɩɩsga kõbga toor-toor fãa yel Wẽnnaam sẽn gɩdg tõnda yaa ad yaa zarb n gɛsg yã yaa zarb n gɛsg kɔa nina tõe n sokda meng n gese Wẽnnaam harem rãamã yaa Wẽnnaam harem kuku nemda yaa Wẽnnaam da pa rat tɩ b rɩ yaa bõe t'a wat ne a sãn da ka be yaa harengã yõod ya bõe yaa sẽn be wa mosã yaa la b n harmã wã n na n bãng ãna n na n sake tɩ ãn tõdga wɛ sɩd a sãn ka be yaa nebã fãa sakame wɛ a sãn ka be yaa tɩ b wa maan t'a yaa haram yaa pa tar yõod wɛ yaa sẽn na n be be tɩ yãmb ne y la y basa yẽnda la b bot wakat kãngã tɩ yãmb yaa tũudbã kɔa. Donc Wẽnnaam zarg lame tɩ zĩmã wat n tɩ yaa vẽelg vẽelga tɩ ned fãa mii tɩ haya zĩmã la wotone la rũndã gɩdg n pa yõkde ka mosã la bãnga neb nins sẽn sɩd sak n na n sak Wẽnnaam bʋʋda la neb nins na n tõdg ba koa la ka sãn ka be yaa zarb n ges sãn ka be yaa tʋʋm ka be wakat kãng koa, tʋʋm ka be wakat kãng. Donc ãdem-biisã wã zĩ maanda aye tɩ Wẽnnaam n gɩdgd wotone wã a sẽn da rata a sẽn da barat nebã tʋʋma ra basda lame la yẽ pa fasam naanegã hikmã wã ye, yẽ pa fasam hikmã ning n be naanegã pʋgã ye. Wẽnnaam wãa ne fãa ya wa dũni wã Wẽnnaam naana lame tɩ bɛɛ pʋgẽ sẽn ya sõma, bɛɛ pʋgẽ ya neere. Wẽnnaam wilga ãdem-biiga soaya fãa gill t'a ne a ne yõ a neere fo meng mim tɩ wã yaa malgre, wã yaa sõma, wã me leb n ya wẽnga. Fo mosã n get fo sẽn na n tʋm soaba, fo sẽn na n tʋm soaba mosã yĩm zug la b na n tog n yao fo, yĩm zugu la b na n tog n yao fo kɔa. Yãmb pa yã. Donc ãdem-biig fãa gelle a bãng yel-kãngã tɩ yella sẽn pɩʋgd kõbg toor-toor fãa gella ad yaa zarb n gesgẽ tɩ fo me rao tog n bee b zĩiga n yegd wẽn-kɩɩsga la fo kell n kõs meng favɛɛd bal kɔa tɩ yõ n be mam neng taoora bala a yaa rɩkr bala ad yaa zarb n gesga la wotone ya zarb n gesga. Wẽnd sẽn dat n gese yella sã wata fo neng taoore fo na maana wãna yella sã wa be fo nug mosã yaa fo na maana wãna ad wãnda yaa Wẽnnaam zarb n gesg yã. Wẽnnaam maand fãa gill gũudum, Wẽnna yaafd fãa gill sũ-nof rãmba, Wẽnna toglgd fãa gilla ne neera tɩ wãnda fãa sẽn gomda yaa Wẽnnaam sẽn wa n tog n yel tɩ bõe wa mau'izatan lilmuttaqin a yaa waazo n na n kõ wẽn-zoɛtba. Alqur'ana kɩbe nins n karemda yãmb na mikame tɩ alqur'ana aya yaa yãmb na mikame tɩ aya sãnna a watame tɩ ya wa kɩba b sẽn taasa tõndo taasgame n yõod la woto yaa tõnd meng paam waazo wã pʋgẽ tõnd meng kelge yel ning sẽn ye wa n paam n dɩk waazo la tõnd da wa tog n lʋɩ yel ning pʋgẽ bãmb sẽn kẽ wã pʋgẽ wã ye bala d sã n lʋɩ pʋgẽ sɩbg ning sẽn paamba yẽ me yegda tõnd wakat kãngẽ. Donc n yi alqur'an aya pʋgẽ wã a tʋʋmda yemã la wotone yaa waazo na n kõ neb la ninsba sẽn watba wakat la wakat fãa gilla tɩ aya sãnda mosã tõe n ya bʋʋdo Wẽnd sẽn na n sagẽ la a gɩdgdẽ tɩ b tʋm wãnde la b zoe zãag wãnde. Donc d na n yãlsa kaane ne wakatã me n ta wa la d kos Wẽnnaam ne semaine ning wata Wẽnd sẽn gʋd n taase bɩ leb wa paam taaba ne kɩbɛɛ taaba Wẽnnaam sakr loor poore tɩ d mikrame tɩ kɩsos ning sẽn na n pʋgelga yaa sẽn tar tõk ne sʋʋrg meng yʋʋra yɩ tɩ suratul Bakara wa naafa yelle ya bɩ tɩ b pʋd sʋʋrg tɩ suratul Bakara ya yell n zĩnd beene la tɩ yaa ned la b kʋre tɩ b sẽn kʋ neda mosã b pa mi ya ne ning sẽn koɛɛ neda ye. Yãmb pa yẽne tɩ Wẽnnaam na n toglba sol n ning b sẽn na n dɩk n paam kʋʋda kɔa bala yella sẽn wa n gɩdba b tog n soka nabiyaamã yeele tɩ Wẽnnaam saglame tɩ b bao naaf n kʋ naafa kʋʋ pʋg mosã la b na n bãng ne ning sẽn koɛ neda kɔa tɩ fitna wa paama maan wãna n gili bala na na yɩ fitna kẽenga n kõ bãmb me zãmaana rãmb kɔa tɩ Wẽnnaam sẽn gʋd n taas n wata d wat n yikra yel-kãng zugu la leb n neng taabã pʋgẽ kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd sũ-nof rãmba, Wẽnna nafdo ne bũmb ning d sẽn wʋma, Wẽnna gʋd n taas n wata ne laafɩ. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.